Wayqey panay, allin p'unchay kunan p'unchay qampaq kachun, noqa kunan unchay apamuyki kay kusikuy rimayta, kay munakuy rimayta Diosninchis kawsaypi, Diosninchispi kawsayninpi. Kunan unchay noqa wayqey panay kashani kusisqa sunquy ukhumantapacha qanwan kay kusikuy rimayta, qanwan kay munakuy rimayta Diosninchis siminta mast'arinaypaq. Chaypaqtam ichaqa aparimurani kay Oseas, profeta Oseas qelqanmantapacha, chay capítulo 11, versículo 1 hasta phisqakama. Chaypi nishawanchis Diosninchis, niwanchis, Efrainta noqa erqellaraq kashaqtin waqarani, nispa. Ichaqa kay Efraín noqa waqaqtiy mastan noqamanta ayqekuwaran, nispa niwanchis. Chinay wayqeykuna panaykuna mayninpiqa kanchis runa riki. Mayninpiqa Diosninchis waqashawanchis, hamuy waway nispa nishawanchis, ichaqa noqanchisqa ruqt'u tukurapunchis, chayqa huk ñanman tiraykapunchis. Ama chhina wayqey panay kaychu, aswan Diosninchista uyariy. Pay waqashasunki sapa unchay. Pay nishasunki hamuy waway nispa. Ichaqa runaqa huk ladoman tiraykapunchis. Chaypi nishawanchistaq este kay Oseas, profeta Oseas nishawanchistaq, Efrainta erqellaraq kashaqtin noqa makiywan hap'ispa purichirani, nispa. Chayna wayqey panay Diosninchisqa munakuq runa. Mamanchis imaynachus noqanchista erqellaraq kaqtanchis purichiwaranchis, anchinatan Diosninchis purichiwanchis noqanchista ñanninchispi. Imaraykutaq chaytari purichiwanchis? Allin runa kananchisraykuyá. Mana millay runa, mana chiqnikuq runa, mana hukkunawan maqanaykuq runa kananchisraykuqa chay Diosninchis wayqey panay purichiwanchis. Chaymanta nillantaq mas qhipachaman nispa nillawanchis Diosninchis, Efraintan wischukuqtinpis qonqorikuspa noqa sayarichirani, noqataqmi ichaqa mikhuytapis yachachirani kay Efrain llaqtayta nispa niwanchis Diosninchis riki. Chayqa noqanchista nishawanchis, sapankanchista, qanta, noqata, wayna, sipas, mantay, papay, llapaykita qamkunaqa qanta rimapayarisunki Diosninchis nispa. Manan Efrainllatachu nispa nishan kay llaqtallatachu, sino noqanchista sapankanchista Dios rimapaywanchis. Chay wayqeykunawan chay qan llaqtapis kashanki, llakisqapis puripushanki, manapis pillapis mayllapis tapuyusunkichu imaynallan wayqey kashanki nispallapis. Igual qantapis sipas, qantapis wayna, munay munaq munaqmasikipis wich'ukusunki, munaqmasikipis pasakapun hukwan. Ichaqa Diosninchis nisunki, paykunaña wich'usunki chaypis, noqaqa manam wich'ukichu. Noqaqa qanwanmi kashani, noqaqa qanwan kushkan purishani. Wich'unkiña chaypis, qonqorikuspan qanta hatarichiyki, makiywan hap'ispan qanta puririchiyki, nispa niwanchis, nispa wayqey panay riki. Kay wayqey panay, kay kay este profeta Oseas qelqan muna munayta Diosta mast'aywanchis. Diospa mamanchis munakuwanchis, anchanachá Dios munakuwanchis, tukuy sonqonwan, sonqon ukhumantapacha munakuwanchis Diosninchis riki. Kunawanchik noqa niriki, ñawpaqman tirariy, ñawpaqman puriy nispa. Qanwanmi kashan Diosninchis, Diosninchismi kallpata qosunki. Paymi allin kawsay, paymi munakuq, paymi tukuy sonqonwan marq'arikuspa noqanchista munakuwanchis. Ñawpaqman phaway, ñawpaqman puririy, qanwan kashan Diosninchis wayqey panay.